Канмалли кунсенче тӗп хулара 7 автобуспа 4 троллейбус хӑйӗн маршрутне улӑштарчӗҫ. Ҫак ҫӗнӗлӗх уҫӑ хула порталта йӗркеленӗ сасӑлав хыҫҫӑн пурнӑҫа кӗчӗ. Шупашкарта пурӑнакансен ыйтӑвне мӗнле пурнӑҫланине хула администрацийӗн ертӳлӗхӗ сӳтсе яврӗ. Малтанласа ҫӗнӗлле ҫӳрекен транспорт чарӑнӑва вӑхӑтра ҫитнине тишкерсе тӑрӗҫ. Ку енпе ыйтӑм та ирттернӗ. Унта 2000 ҫын хутшӑннӑ. Чарӑнура тӑракансен 10% ҫеҫ хӑш-пӗр автобуссемпе троллейбуссем урӑхла ҫулпа чупма пуҫланине пӗлменнине палӑртаҫҫӗ. Ҫынсем пурте тенӗ пекех ҫӗнӗ маршрутсемпе кӑмӑллӑ. Хула ертӳлӗхӗ кашни район администрацийӗн пуҫлӑхӗсене халӑхпа калаҫу ирттермеллине, транспорт мӗнле чупнине куҫран вӗҫертмесӗр малалла тӗпчеме хушрӗ. Транспорт реформи вӗҫленмен-ха. Улшӑнусем тата та пулма пултараҫҫӗ. Тӗп хуларан Ҫӗнӗ Шупашкара чупакан автобуссемпе те ыйту ҫак кунсенче уҫӑмланмалла. Пухӑннисем юсав ыйтӑвне те ҫӗклерӗҫ. Хулара теплосеть, водоканал, коммуналлӑ технологисем пӗрлешӳсем укҫа-тенкӗ хывмалли тата юсав программисемпе тимлеҫҫӗ. Анчах та коммуналлӑ технологисем тулли мар яваплӑ пӗрлешӳ ӗҫӗ кал-кал пымасть иккен. Ҫакӑн пирки ларура хула администрацийӗн пуҫлӑхӗн ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх ыйтӑвӗсемпе тимлекен ҫумӗ Владимир Филиппов пӗлтерчӗ. Асӑннӑ пӗрлешӳ электричество тытӑмӗсене укҫа-тенкӗ хывмалли программӑсене вӑхӑтлӑ пурнӑҫламасӑр ӗҫе чарса пырать. Кӑмӑлсӑр пулни пирки предприятие пӗрре мар ҫыру янӑ. Лав вырӑнтан хускалманнипе килӗшӗве пӑрахӑҫлассипе тавӑҫ тӑратнӑ. Кӑҫал хулари предприятисен графикпе чӑрканӑ пралуксен тытӑмне ҫӗнетмелле, ӑшӑ трассипе шыв тӑрӑмне тӗплӗ юсамалла, ӗҫ хатӗрӗсене ҫӗнетмелле. Программӑсемпе ӗҫленӗ чухне нимӗнле чӑрмав та пулмалла маррине, ӗҫе вӑхӑтлӑ вӗҫлемеллине палӑртрӗҫ пухӑннисем. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Борис Андреев.